Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирыстоны табуйаг бынӕттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн ӕхцатӕ. Сӕ хӕрд бӕрӕг фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕнис, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕн арӕзт цӕуы ног меню. Йӕ аивадӕй барухс кодта ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Не мбӕстаг Дудайты Сӕрмӕт хайад райста Белгороды уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон музыкалон инструментты бӕрӕгбоны. Сом Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы гуырдзыстойнаг ансамбль «Рустави» ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕндӕр къорд «Бани» фӕнд кӕнынц концерттӕ ауадзын. Ацы хъуыддаг не хсӕнады фылдӕр хаймӕ сывзӕрын кодта масты ӕнкъарӕнтӕ. Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр совет дӕр разы нӕу ацы хъуыддагимӕ. Уый фӕдыл йӕ хъуыды загъта нӕ республикӕйы президент Тыбылты Леонид дӕр. Фӕлӕ бӕрӕг нӕма у Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕджы куырдиаты фӕдыл цы реакци уыдзӕн ӕмӕ концерттӕ уагъд ӕрцӕудзысты ӕви нӕ. Хочу отметить, что такие провокации никак не служат сплочению разделенного осетинского народа и развитию интеграционных процессов с Российской Федерацией. Мы не должны допускать, чтобы кто-то мог манипулировать нашим народом, ссорить братьев и разрушать нашу семью, которая является Осетия. От ссоры двух братьев всегда выигрывает кто-то третий. И кто бы ни был этот третий, он явно не заинтересован в том, чтобы осетины продолжали жить и чувствовать себя одним народом, с единой исторической судьбой, культурой и общим будущим. Я призываю граждан Южной Осетии к традиционно присущей нашему народу выдержке и не поддаваться сиюминутным эмоциям. Хочется надеяться, что врожденное благородство позволит нашим северным братьям понять реакцию южных осетин, а также отделить гостеприимство и политическую конъюнктуру от сложного и очень непростого процесса восстановления доверия между осетинским и грузинским народами. Ацы бонты ма Гуырдзыстоны ӕндӕр коллектив ансамбль Сухишвили Рамишвили йӕ концертӕй рахӕцыд Украинӕйы ӕмбӕстаг Надежда Савченкойы фарс, кӕцыйы Уӕрӕсейы Федерацийы аххосджын кӕнынц уӕрӕсейаг журналисты амарыны хъуыддаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕввахс рӕстӕджы Националон банчы уӕй цӕудзысты зӕрдылдарӕн ӕхцатӕ. Уыдоныл уыдзӕнис нывгонд Ирыстоны табуйаг бынӕттӕ. Сӕ тираж у 1500-ы онг, сӕ аргъ та 3300 сомы. Националон банчы директор куыд банысан кодта, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр уагъд цӕудзысты ахӕм зӕрдылдарӕн ӕхцатӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Зӕрдылдарӕн ӕхцатыл ис Хуссар Ирыстоны сыгъдӕг бынӕттӕ, Цхинвалы Мады Майрӕмы, Джеры ӕмӕ Икъортайы аргъуанты нывтӕ. Ног къуырийы райдианӕй уыдон сӕрибарӕй уӕй цӕудзысты нӕ республикӕйы Националон банчы. Сӕ ауӕдзӕфтиуӕг ӕрӕмбырд уа, уыдонӕн сӕ ӕмбис лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Алайнаг епархийӕн. Зӕрдылдарӕн ӕхцатӕ арӕзт ӕрцыдысты Мӕскуыйы. Сӕ рауадзыны фарсты фӕдыл Националон банк уынаффӕ кодта республикӕйы уӕлдӕр къухдариӕгадимӕ. Зародилась вот такая мысль, что надо святым православные церкви, которые, да, у нас есть, православные, вот этот вопрос на это встал, и начали мы этот вопрос на прорабатывать. С этим вопросом мы и у президента на побывали, обговаривали. Ну, все вроде проработали, а предварительно у нас была такая договоренность, чтобы их как-то заинтересовать. Это прозвучало и из уст Леонида Харитоновича, что неплохо бы, наверное, церковь обделены, значит, вниманием материально. Вот. И договорились, у нас зародилась такая мысль, что монеты продаем. И, значит, 50% от прибыли будем, да, отчислять, да, значит, церкви. Ӕдӕппӕт ӕхцаты нымӕц у 1500 иуӕджы. Фыд Яков банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ аргъуантӕ ахӕм ӕгъдауӕй сӕнусон кӕныны хъуыддагӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Ацы хъуыддаджы Национ банкимӕ иумӕ уыдон бакодтой стыр куыст. То, что это увековечено вот именно таким образом, я считаю, что это очень большое достижение нашей государственности, и это очень хорошо. Когда мы беседовали и с представителем Нацбанка, потом на эту тему мы говорили с нашим президентом Леонидом Харитоновичем, который нам тоже вот, ну, делились мы вот этими вещами. И вот совместно и Леонид Харитонович, и работники банка, руководство банка, значит, они выразили такое желание, чтобы большая часть прибыли вот этих монет была, значит, предоставлена церкви для ее развития. И вот буквально сегодня утром мне звонили из банка и сказали, что это пожертвование, оно перечислено на счет нашего храма. Огромная благодарность Феликсу Засееву, нашему представителю нашего Нацбанка и всем работникам банка. И, конечно же, Леониду Харитоновичу, который вот именно это была вот им как бы осуществлена вот эта идея и доведена до своего логического конца. Ӕхцайы раззаг фарс нывы ис Хуссар Ирыстоны герб, йӕ быны фыст Националон банк, кӕрӕтты та фыст сты ӕхцайы номинал ӕмӕ йӕ рауагъды рӕстӕг. Ӕхцайыл фыст ис аргъуаны юрисдикци, Алайнаг епархимӕ кӕй хауы, дзуар цы ран ис, уый ӕмӕ чысыл уазнывтӕ. Каждый, может быть, осетин, вот как символ нашего государства, может быть, должен иметь вот эту монету и с церковной тематикой. Мы знаем, что до этого другая тематика была. И я думаю, что каждый может и должен приобрести эту монету, хранить ее, тем более, как бы вот этот тираж, он ограничен, и это тоже делает ценным эту монету. С нашей точки зрения, с точки зрения церкви, это тоже очень хорошая, позитивная вещь, так как вот эти наши святыни именно, где указано, что это Аланская епархия, это большое достижение, это, потому что Аланская епархия это есть один из главных атрибутов и один из главных институтов нашего государства, нашего независимого государства, потому что у нас есть своя собственная церковь. И то, что это увековечено вот именно таким образом, я считаю, что это очень большое достижение нашей государственности, и это очень хорошо. Националон банк зӕрдылдарӕн ӕхцатӕ уадзын райдыдта 2013 азӕй фӕстӕмӕ. 2013 азы уагъд ӕрцыдысты сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци кӕй банымадта, уый тыххӕй, афтӕ ма Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Абайты Васо юбилейы цытӕн. Националон банчы сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг дарддӕр дӕр кӕндзысты. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Женевӕйы уагъд ӕрцыд Фӕскавказы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл ӕхсӕнадӕмон дискусситы радон раунд. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты хӕсбарджын минӕвар Джиоты Мурӕт. Нӕ республикӕйы делегацийы уӕнгтӕ банысан кодтой Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Гуырдзыстоны хицауӕдты ахст адӕмы ссӕрибар кӕныны факт ӕмӕ бузныг загътой, ацы хъуыддаджы хайад чи райста, уыдонӕн. Уыцы нымӕцы Женеваг процессы фӕлгӕтты архайджытӕн дӕр. Нӕ делегаци та радон хатт раразмӕ кодта, не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон фарст. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ныхмӕ тыхӕй ма спайда кӕныны фарстмӕ. Куырдиаты текстыл ӕххӕстӕй кӕй нӕ сразы сты, уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны фарс фӕндон бахаста, цӕмӕй ист ӕрцӕуа цыбыр куырдиат фарс сабырӕй аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ӕмӕ ӕмбӕлон уагӕвӕрдтӕ. Ацы фӕндоны фарс рахӕцыдысты дискусситы хайадисджытӕн сӕ фылдӕр, фӕлӕ Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕ ногӕй сӕхи аиуварс кодтой. Ацы фарстыл ныхас цӕудзӕн дискусситы радон раундты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ног меню дзуапп дӕтдзӕнис уӕрӕсейаг стандарттӕ ӕмӕ нормӕтӕн. Нӕ республикӕйы ӕппӕт сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн нырӕй фӕстӕмӕ сӕ хӕрд уыдзӕнис бӕрӕг хӕрзаддӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домындзинадыл нымад цӕудзӕнис, цӕмӕй хӕлцадон продукттӕ дзуапп дӕттой ӕмбӕлон стандарттӕм, стӕй хъахъхъӕд ӕмӕ ӕххӕст цӕуой ӕппӕт рекомендацитӕ дӕр. Сывӕллӕтты рационы цы хӕринӕгтӕ фӕзындзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Рахицӕн ӕрцыдысты уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ, цӕмӕй скъолайы агъоммӕйы ахуырады уагдӕтты сывӕллӕтты хӕлц уа алыгъуызон хӕрзад ӕмӕ калорион. Кӕстӕр кары сывӕллӕтты хӕрдӕн ис ӕмбӕлон нормӕтӕ ӕмӕ ныр ног меню дзуапп дӕтты уӕрӕсейаг стандарттӕ ӕмӕ нормӕтӕн. Кӕд нырмӕ иу сывӕллонӕн бон хицӕн цыдис 71 сомы, уӕд ныр та 93 сомы. Уӕдӕ цы фӕзындзӕн ногӕй сывӕллӕтты хӕрды рационы, ацы фарстмӕ фыццаджыдӕр цымыдис кӕнынц ныййарджытӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дзуапп дӕтгӕйӕ ахуырады министрады фыццаджыдӕр банысан кодтой, зӕгъгӕ, хъахъхъӕд ӕрцыдысты фыдызгъӕлы, кӕсаджы ӕмӕ урсаджы продуктты гуырахст. Ныр хӕринӕгты хуызтимӕ фӕфылдӕр уыдзысты порцитӕ дӕр фӕйнӕ 32 граммы онг. Ахӕм сӕйраг ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзысты сывӕллӕтты хӕрды рационмӕ. Благодаря постоянной поддержке со стороны президента и правительства Республики Южная Осетия был увеличен лимит. Лимит питания для всех дошкольно-образовательных учреждений республики. В связи с увеличением лимита Министерство образования и науки совместно с профессиональными технологами разработало десятидневное меню для всех дошкольно-образовательных учреждений республики. Данное меню было утверждено министром образования и науки и разослано во все отделы образования, как администрации районов, так и города. Меню предусматривает разные каши, наваристые мясные супы, бульоны, овощные салаты, а также компоты и кисели разные. То есть все необходимое для ежедневного рациона ребенка. Горӕт ӕмӕ республикӕйы районты ӕппӕт сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕн технологтимӕ иумӕ арӕзт ӕрцыд ног меню алы 10 бонӕн. Зӕгъӕм, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты сихорыл лӕвӕрд цӕудзысты иугъуызон хӕринӕгтӕ. Уыдон цы хӕлцадон продукттӕй пайда кӕнынц, уыдон ӕрвылбон дӕр бӕрӕг кӕны кусӕгон къорд. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домындзинад у, цӕмӕй дзуапп дӕттой ӕмбӕлон стандартты домӕнтӕн, хъахъхъӕд ӕмӕ ӕххӕст цӕуой ӕппӕт рекомендацитӕ дӕр. При министерстве создана рабочая, постоянная рабочая группа, которая как еженедельно, так и в дальнейшем будет проводить всякого рода мониторинги и проверки по питанию. Также рабочей группой ведется проверка качества поступивших продуктов питания, то есть все должно соответствовать рекомендуемым продуктам. Ӕстдӕсӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадоны тагъд рӕстӕджы пайда кӕндзысты ног менюйӕ, ӕввахс рӕстӕджы хъомылгӕнинӕгты рационмӕ цадӕггай хаст ӕрцӕудзысты ахӕм хӕринӕгтӕ, кӕцыты ныры онг нӕ цӕттӕ кодтой хӕринагаразджытӕ. Сывӕллӕттӕн дӕтдзысты халсӕрттӕй салаттӕ, хъӕрмхуыпп фыдызгъӕлимӕ, гагадыргътӕй компоттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Очень много там интересных, как его, блюд, которые нужны нашим детям, которые понравятся эти блюда, запеканки разные там. Там у нас много этих, как его, салатов витаминных, яблок побольше, фруктов побольше. Это нам очень сильно понравилось. И вот мы сейчас их тоже разрабатываем. Мы их с нашими поварами, они тоже знакомятся с этим меню. И мы будем дальше работать над ними. Закончатся наши продукты, которые мы до этого, как его, нам привезли, эти, как его, на наши поставщики. И сейчас мы их закончим, эти продукты все. Потом перейдем на новые продукты питания и на новые меню требования. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕтты менюйӕ систой сосискӕтӕ ӕмӕ фӕфылдӕр уыдзысты фыдызгъӕлы ӕмӕ урсаджы продукттӕ дӕр. Плиты Янахъоцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Сомизӕр ирон адӕм нысан кӕнынц лауызгӕнӕн. Ацы бон фӕкӕнынц лауызтӕ, сфыцынц хъӕдур, хъӕбӕрхор. Ацы традици нысан фӕцӕуы стыр мархойы рӕстӕджы ӕмӕ алчидӕр ӕрымысы, йӕхиуӕттӕй йе нусон бынатмӕ чи ацыд, уыдоны. По древнему нашему осетинскому обычаю мы вот в постный день мы как бы испекаем постные блины, то есть постный хлеб, лауызтӕ. Приносим их в храм, приносим их в храм, и уже после этого варим коливо, жирно по-осетински, варим коливо, приносим постные, значит, хлебы, и уже в храме после службы мы их освящаем, и уже люди забирают эти приготовленную еду домой и уже дома поминают своих близких. И это идет 3 недели, 2-ю, 3-ю и 4-ю неделю, каждую пятницу вечером и субботу утром бывает заупокойная служба. В пятницу бывает утренняя служба, утренняя называется, а в субботу утром бывает литургия. Не мбӕстаг курдиатджын музыкант Дудайты Сӕрмӕт хайад райста Белгороды уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон музыкалон инструментты бӕрӕгбоны. Уый хицӕн бӕстӕты минӕвӕрттимӕ иумӕ йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста баян ӕмӕ аккордеоныл цӕгъдынӕй. Йӕ бӕрзонд аивадӕй барухс кодта куыд ӕрӕмбырдуӕвджыты, афтӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы зӕрдӕ дӕр. Горӕт Белгороды аивад ӕмӕ культурӕйы институты концертон залы сӕ уацмыстӕ хӕст кодтой Венгри, Испани, Беларусь, Хъырым ӕмӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр баян ӕмӕ аккордеоныл цӕгъдджытӕ. Ӕхсӕнадӕмон музыкалон инструментты бӕрӕгбоны уазджытӕ систы Белоруссийы, Серби ӕмӕ Испанийы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма хуссарирыстойнаг ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын музыкант Дудайты Сӕрмӕт дӕр. 18-го там проходил у меня гала-концерт, куда их, собственно, позвали сыграть как в качестве приглашенного гостя. Так они саму гармошку нашу остинскую, кавказскую увидели впервые. Всем понравилось, публике понравилось, люди были довольны. После концерта подходили, спрашивали. Во-первых, это обогащение снутри идет, также процесс развития. Много переосмысливает человек. Но в целом это очень полезно, как для меня, как музыканта. Дудайты Сӕрмӕт каст фӕци горӕты дыккӕгӕм астӕуккаг скъола, иу аз сахуыр кодта Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны аивӕдты колледжы. Каст ӕй фӕцис ӕнтысгӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Рахманиновы номыл Ростовы консерваторимӕ. Ахуыры фӕстӕ ӕвзонг музыкант ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ аивад тауы адӕмы хсӕн. Дудайы фырт у бирӕ ӕхсӕнадӕмон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты лауреат. Ныртӕккӕ уый ахуыргӕнӕгӕй кусы нӕ горӕты музыкалон ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ музыкалон инструменттыл цӕгъды Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Тыбылты Эльвира Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ӕрдзырдтой йын йӕ цард ӕмӕ аивадон ӕнтыстытыл. Нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Быценты Цеснари знон банысан кодта йӕ юбилейон бӕрӕгбон. Уарзон артисткӕйӕн раарфӕ кӕнын бафӕндыд бирӕ адӕмы, уыдоны хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны сгуыхт актрисӕ Быценты Цеснарайы аивадон изӕрмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Амыдысты хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ йын йӕ аивадӕн чи табу кӕны, уыдон. Ӕрбацӕуӕг адӕм залы цӕугӕ дӕр нӕ кодтой. Бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ, кӕцыйы хайад райстой музыкалон ахуыргӕнӕндоны ӕвзонг ахуыргӕнинӕгтӕ. Изӕрмӕ ӕрбацӕуджытӕ Цеснарӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ. Йӕ коллегӕ Гугкаты Эвелина слайд-шоуы фӕрцы ӕрдзырдта нӕ республикӕйы сгуыхт актрисӕйы царды фӕдыл ӕмӕ йӕ аивадон ӕнтыстытыл. Бӕрӕгбонон изӕры сценӕйыл сыххӕст кодтой цалдӕр пьесӕйы скъуыддзӕгтӕ, цыран хайадиста Быценон. Республикӕйы къухдариуӕгады номӕй юбилярӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти. Мах ӕрӕмбырд стӕм тынг адджын, курдиатджын ӕмӕ рӕсугъд сценӕйыл архайӕг адӕймаджы тыххӕй. Уый у Быценты Цеснара. Мӕнӕн Борисовон мӕ мын хӕс лӕвӕрдта, цӕмӕй йын арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнон нӕ къухдариуӕгады номӕй, нӕ республикӕйы къухдариуӕгады номӕй, фыццаджыдӕр нӕ президенты номӕй, Леонид Харитоны фырты номӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи номӕй дӕр арфӕ кӕнын Цеснарӕн. Мӕ зӕрдӕм куыд республикӕйы хицауады сӕрдар, афтӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд Цеснарайы рогӕй чи зоны, йӕ курдиатмӕ йын йӕ адӕймагдзинадӕн стыр аргъ чи кӕны, ахӕм адӕймаг. Цеснарайы зонын тынг рогӕй, уӕртӕ фӕскомсӕдисы ма куы куыстон, ӕвзонгдӕр куыдтӕ не вӕд. Уӕд махӕн Цеснара нӕ цыдӕриддӕр-иу мадзӕлттӕ уагътам, уым уыди активон хайадисӕг. Нӕ Областон комитеты фӕскомцӕдисы областон комитеты уӕнг дӕр уыди, ӕмӕ хевӕддӕр фӕсивӕды хсӕн театрмӕ уарзтдзинад, мӕ аивадмӕ уарзтдзинад парахат кодта ӕмӕ абон дӕр кӕны хӕсы куыст. Театралон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын аивадон архайды тыххӕй Быценты Циснари хорзӕхджын ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕлардзинады орденӕй. Аивадон изӕры фӕуды залӕй хъуыст тыхджын къухӕмдзӕгъд. Сценӕмӕкӕсджытӕ дзӕвгар рӕстӕг нӕ уагътой Быценты Цицнарайы сценӕйӕ ахизын. Гӕззаты Ленӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.